M'a krese ku palabra e mi mama. Predikashon Erquimo Candelaria Na Luis Daal Pierro Fercu Juliana Ahí den plaza o den barberia Ora e pidi mamo divorcia. Fo'i chikitu te ku bo bira bieu. Para na tranke grita kola. Ta yu ochi di riba benta. Manase ku mi lenga na boka. Djaweps diesshete di febrüari, Análisis, Saludo. Un bia mas. I mi no sa kiko mas mi tin ku splika, bisa, analisá pa laga e komprondé ke tin ku bafo dje stul di polítiko, di manipuladó di opinion públiko, di engañadó i manipuladó ku sifra i splika komunidat e bèrdat. Ken mi ke mente ku e? E ta e presidente di CFT, ku den su desesperacion kai sigur p'e keda biba Kòrsou. Pa nan no kit'é for dje kargo, e ta pinta un panorama bunita, un panorama alentador i ta engañá i no ta presentá e argumentonan e pakiko ke ta bisa ku ekonomia krese Aña pasá ku 1.7% i ku e aña aki skucha bon, ekonomia di Kòrsou lo krese ku 6.7% òf ta 6.6. Es desir, un kresementu 400% mas ku esun di aña pasá. E presidente CFT ta bisa ku ekonomia lo krese. E no tin e sifranan dje mes tampoko. Ta for di IMF ku Banko Sentral e ta haña sifranan. Es mas, Banko Sentral ta haña sifranan di IMF. Ta IMF ta pronostikando, bisando, papia links rèks, Papia dilanti bai patras. IMF mes a bisa den su ultimo raportahe un dje ultimonan dje tantunan ke ta skibi pasobra tin ku traha raport pa su hende bia bin Kòrsou bin hunga plaka den kasino bai landa bin wak muhé latino. Ta esei nan ta bin hasi tòg? Nan tambe no esepshon nan ta pastor tòg? Nan no kere traha raport bai bin bai bin bia bai bin Kòrsou Aruba Boneiru ta hende biaheronan ta den IMF tòg? Un instituto totalmente despresiá De paso, ku miéntras no tin un operador pa refineria i si e no bini atòl, Kòrsou lo tuma dies aña pa rekuperá. E mesun IMF ta bisa despues ku ekonomia aña pasá a krese ku 1.7% i ku e aña kila krese 6.6%. Anto ta manda e presidente di CFT bai hasi roadshow, bai radio, Bai duna entrevista di mas ku un ora na emisora di radio. Es mas, e no ta tene kuenta ni ku faktornan geopolítiko, desaroyonan ekonómiko mundial, oumento di preis di petroli, e ta tene na kuenta posibel invashon di Rusia na Ukrania ku e konsekuensianan, e ta tene na kuenta e preis di baril di petroli ku awe ta riba shen dòler kaba promedio, simplemente un show. Anto pa kolmo e ta elogiá institushon gobièrnu bisando ku e minister di finansa ta bashando e heilige huisjes na abou. Un dje heilige huisjenan prinsipal ku tin ku basha abou ta esun kaminda e ta sinta riba e stul komo presidente. E tambe ta e heilige huisje hulandes. Ta hulandes ta manda e den, yu Kòrsou ta sinta e den. Duna opinion. Ora nan ke, nan ta skucha nan, ora nan ke, nan ta laga nan babel in de ruimte. Tur hende sa esei. Kon por ta posibel ku den desesperashon pa trese invershon Kòrsou di hulandesnan òf merikanonan, mi sa di unda ke trese invershonista, ta engañá e invershonista ku ta tin kresementu ekonómiko aña pasá? Bai ke tende kresementu ekonómiko di un pais anto desempleo ta oumentá? Kresementu ekonómiko ta kiko? Ta krea empleo, ta invershonnan ku tuma lugá, ta bo produkto interno bruto. Aya bandanan bo debe nashonal a oumentá. Pero bo ta bisa ku tin kresementu ekonómiko. Por oumentá bo debe den bo kompania anto eksperimentá kresementu ekonómiko real? Bo debe na banko ta oumentá, anto kuné babia un otro un toko mas den banda ta bende pinda ku pastechi. Esei ke men di kresementu ekonómiko real? Kiko e señor aki ta komprondé bou di kresementu? Ami tin gana di sinta debatí kuné. Mi tin gana di wak den su kara, debatí kuné, pero tin ku bin ku sifra, tin ku bin argumentá. Di unda e kresementu ekonómiko a sali? Ta den turismo? Ken invertí? Ta plaka fiá? Ta plaka kayente? Desempleo a baha? Desempleo a oumentá? Kiko nos ke komprondé ku lokual e señor aki den su tiradanan, pasobra ta tiradanan sientífikamente no tin un basamentu den realidat ku lokual e ta papia. M'a tendé na radio, m'a lesa komunikado, nan a partié pa tur hende, kasi práktikamente nan mester traha karikatura, traha un programa di televishon pa konvensé nos hendenan ku kosta di un bon direkshon. Pero nan bas, ku ta IMF, ta bisa ku ta dura pa poko dies aña si nos no haña operador ya inmediatamente preferí pa nos ekonomia krese. Awor e mesun IMF atraves di su spokesmannan Jardim, presidente di Banko Sentral, ke manera di CFT ta bin bisa bo nèt kontrali, si, si, e bo imaginá bo, si nos ekonomia ta bai krese otro aña, e aña aki 6,6%, ke men si refineria bini, aña operador, nos lo krese pa poko 1500%. Nos lo haña Nobel Prijs komo institushon di gobièrnu di maneho di ekonomia i finansa. Ami ta bisa un kos, Hasta kuando nos ta sigui spekulá, engañá komunidat? Ku nos tin interes pa ekonomia krese? Klaro, ken no ke pa ekonomia krese? Ken no ke pa desempleo ba? Pero basa riba engaño, ku sifra manipulativo, ku dos a vier den un komunikado ta saka un sirkulario Pa hende kere un kos pa otro, anto e ekonomistanan sabí na kòntra na Kòrsou tur ta keda ketu. So tur ta mek tambe ku nan ban jòb na gobièrnu. Niun ta sali kuestioná e barbaridat ku e presidente CFT un bia mas ta hasi. Dígame e presidente di Banko Sentral, koba wi nos a bende oro, nos a kumpra oro, nos a kumpr'é bèk, ekonomia ta krese si, nan ta tene faktornan internashonal na kuenta. Mi ke mende si riba e nivel ei tambe nos ta amateur, nos ta hunga ku sentimentu di pueblo, nos ta manipulá ku sifra, ke nos ta spera di esun ku tin un toko ku ta e belasting, esun ku tin un tienda? E tambe ta kuminsá manipulá ku sifra tòg. Lego mai asuntunan ki CFT, lego mai asuntunan ki ban serio. Te mañan ku Dios ke. Ma krese ku palabra di mama. Dedikashon Erquimo Candelaria Na Luis Dan Pierro Fercu Juliana Ahí den plaza o den barberia Ora e pidi mamo divorcia. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Para na tranke grita kola.